Ӕрыдоны дины семинарийы бӕстыхай 2005 азӕй нырмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Йе сцалцӕг кӕнынӕн бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Фӕнд ӕй кӕнынц ацы аз рацаразын. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонид, стӕй парламенты депутат Моурауты Алан сӕ фембӕлды рӕстӕг. Бӕлвырддӕрӕй уын хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, кӕддӕр ацы дины семинари Кавказы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн кадджындӕрыл нымад уыд, уый. Бирӕ зынгонд адӕмтӕ уыд йӕ рауагъдонты хсӕн. Йӕ заманты ам ахуыр кодтой Малиты Георги, Дзанайты Иван. Ныртӕккӕ бӕстыхай заууатмӕ ӕрцыд. В советское время здесь был школа. Советон дуджы дзы ам уыдис скъола-интернат, фӕлӕ уый дӕр ныззаууат. Ахуыргӕнӕндоны ном хӕссыны аккаг ацы бӕстыхай нал уыд. Афтӕмӕй афтидӕй баззад, йӕ фарсмӕ йын уымӕй уӕлдай ног скъола сарӕзтой. Бӕстыхай аргъуаны бӕрны кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ йӕ радтой нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандонӕн. Алыксандры номыл ирон дины училище, афтӕ хуындис раздӕр дины семинари. Ахуыргӕнӕндон 1887 азы скуыста, 8 азы фӕстӕ та йӕ хонын райдыдтой миссионерон дины семинари. Ӕнусмӕ ацы къултӕ бирӕ баййӕфтой. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ма йӕ немыцаг салдӕттӕ ӕндзаргӕ дӕр бакодтой, фӕлӕ йӕ 1943 азы фӕстӕмӕ сцалцӕг кодтой. Уымӕй 14 азы куы рацыд, уӕд ӕй сӕрмагондӕй рацарӕзтой. Дыууынӕм ӕнусы дыккаг хайы семинарӕй сарӕзтой интернат. 2006 азы та йын йӕ бӕстыхай радтой епархийӕн. Ивгъуыд азы рахастой уынаффӕ бӕстыхай рацаразын. Недавно совсем были установлены новые перила, некоторые основы перекрытия. Они были варварским образом вырезаны, сданы на металлолом. Все люди, которые причастны к этому событию, были установлены. На первый раз мы им это все простили. Но я вас очень прошу, пожалуйста, не повторяйте это вновь. Будут работать следственные органы. Больше никого в этом плане прощать не будем. Это наше общее достояние. Я достаточно жесткого мнения придерживаюсь по тому, как оно должно быть приведено к тому виду, в котором оно было первозданно. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы студенттӕ сразы сты ацы хъуыддаджы фӕкӕсыныл. Уыдон кӕндзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Семинарийы фӕнд кӕнынц ӕрмӕдзтӕ саразын. Уым ахуыр кӕндзысты амайыныл, къӕйдуртӕ ӕвӕрыныл, суанг ма ӕрдынджынтӕ аразыныл дӕр. Это очень редкая специальность на сегодняшний день. Уӕрӕсе ахӕм куыстытӕ кӕнӕг специалисттӕ кадавар сты, фӕлӕ мах баныхас кодтам, цӕмӕй нӕм сӕ хуыздӕртӕ Мӕскуыйӕ ссӕуой. Хъуамӕ нӕ ахӕм ӕрдынджытӕ аразыныл сахуыр кӕной. Афтӕмӕй студенттӕ дӕр уыцы дӕсныйадыл фӕцалх уыдзысты. Ныртӕккӕ суанг хи хӕдзар дӕр ахӕм хуызы саив кӕнын тынг кадджын у. Студенты тоже будут иметь. Йе сцалцӕг кӕнынӕн бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Радих сӕ кӕндзӕн Алайнаг епархи. Уалдзӕджы райдайдзысты ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.